Le voyage égoïste, contes, récits et souvenirs par Colette, lu par Équilibre, livre audio. Phare. Je rencontrai mon ami Z un matin au moment où il poussait la porte, lourd de glace et ferronnerie, d'un marchand de parfums coté. « Je vous y prends, lui dis-je. Vous venez acheter un coûteux flacon de ces essences que la mode réserve aux hommes, et baptise en conséquence la chaussette de monsieur, ou lâchez les fauves. Non, répondit Z, entrez avec moi, je n'ai pas de secret. Nous avançâmes sur une mosaïque vertigineuse qui nous réfléchissait comme un lac pour nous aller échouer entre deux gracieux molles. Une vendeuse blonde et une autre vendeuse blonde, point jolie mais amène. Elle représentait dignement un vieux commerce français, luxueux, qui veut des turiféraires vêtus de serge noir, aux mains pieuses et sans joyaux. « Donnez-moi, demanda Z, du rouge pour les lèvres. »« Quel rouge ? Le clair, le foncé, le capucine, le créole ? Nous avons aussi notre rouge liquide, l'éternelle blessure, qui plaît beaucoup. » Z s'assit d'un air résolu. « Je les veux tous, du moins, je prétends les essayer tous. » La moins jolie des deux blondes baissa les yeux. « L'essai n'est pas possible, monsieur, vous devez comprendre. » « Je comprends, interrompit Z. J'achète donc tous vos rouges, et je les essaie. 5 ou 6 petits cylindres de métal doré, un flacon minuscule furent présentés à mon ami, sur une haute table de vente nappée de daim. Avec un grand sérieux et un cynisme qui me consterna, il se farda consciencieusement les lèvres. « Vous êtes hideux, m'écriai-je, votre moustache rognée au-dessus de cette bouche incarnadine. Êtes-vous devenu fou ?» Il passa sa langue sur ses lèvres, les mordit, les essuya de son mouchoir, et ce fut le tour d'un rouge capucine, dont je perçus de loin l'odeur de banane aigre. « Foin !» blâma Z à demi-voix, et il fit disparaître les traces orangées du rouge à la banane. Un rouge sombre de billard au mur le retint un moment. Rêveur, il clapait des lèvres d'une manière gourmande et murmurait « Pas mauvais, pas mauvais !» Une des deux vendeuses, impassible, donna son avis. « Je me permettrai de dire que le rouge capucine pour votre teint, monsieur, est celui qui... » Je n'en voulus pas entendre davantage. « Mon cher ami, dis-je sèchement à Z, j'en ai vu assez, je vous laisse. »« Attendez donc une minute, cher ami, je n'ai pas encore essayé le rouge liquide. Mademoiselle, quels sont les ingrédients qui composent le rouge liquide ? » « Il est à base de rose d'Orient, monsieur. » Additionné d'un soupçon d'essence de girofle. De girofle ? Curieux. Le girofle me tente. Veuillez m'envelopper aussi ce bâtonnet, cerise volée si je ne me trompe. Merci. Ma chère Colette, je suis à vous. Nous allons à pied jusqu'au bout de l'avenue ? La curiosité l'emportant sur le scandale, j'attendis Z, et je souffris qu'il marchât à mes côtés. Joli temps, dit-il avec innocence. Et je suis assez content de mes achats. Ma femme sera ravie. C'est pour elle ? Il fallait donc le dire. Non, ma chère, c'est pour moi. Ces fards qui changent la bouche de ma femme en piment rouge, en fraise, en pomme d'amour, réjouissent les yeux de ceux qui la regardent, mais c'est moi qui les mange. Révérence parlée. Je suis amoureux de ma femme. Elle m'aime à la folie. Tout de même pas au point de m'offrir un épiderme sans poudre. Une bouche d'un rose naturel. Jeune mariée, j'ai enduré le double caprice de la mode et de ma femme. La fraîche fleur que je baisais, enduite toute une saison d'un rouge violet décomposé, exhalait la fadeur des tisanes à la violette. Un hiver je broutais, pois, un col de crème rosâtre, rance, préconisé contre les gerçures. Que dire de la saveur nocive d'un certain rouge-feu, couleur d'urticaire exaspérée, réservée aux fêtes sous les lustres et aux répétitions générales. J'ai pris le meilleur parti, je ruse avec mon malheur. Puisque notre amour conjugal ne languit point, je veux choisir les verges qui me fouettent, et j'achète moi-même le rouge à lèvres de ma femme.
Il soupira et reprit. Que ne puis-je aussi, mordant à même ses belles joues, enlever la poudre, nuance maladie de foie qui les couvre. Sous ce jaune bilieux, rehaussé d'une tache hectique, artificielle, ma dent retrouverait une carnation insoupçonnée de blonde. Vous en doutiez-vous, que je finirais par oublier? Mais la nuit, Marcel vous montre un véridique visage bien lavé. Z leva un bras et sa canne au ciel. Laver, ce n'est pas assez dire. Récurer, fourbi, gratter au couteau d'ivoire, masser, passer au tampon d'éther, à l'eau bouillante, enfin délicatement enduit d'une pommade au camphre qui prévient de la ride. Au camphre, interrompis-je, ce n'est donc plus cette mousse de glycérine souveraine dont Marcel chantait l'efficacité? Hélas, non. Z me prit le bras d'une manière complice. Faites pour moi, ma chère amie, quelque chose de très gentil. Ramenez Marcel à la mousse de glycérine, que je connais sucrée, même un peu vanillée. Il n'est que temps, car j'ai peur du masque de boue, cette gadoue noirâtre dont les femmes, sans trembler ni vomir de dégoût, s'enduisent le cou et le visage. Le grand collecteur chez soi, entre deux draps de linon incrustés de dentelle. Ah, si vous saviez. Épandage, produit de beauté. Sur ce mot qu'il accueillit avec une grimace amère, nous arrivâmes devant le logis des aides. Montez, me dit brusquement le mari inquiet. Ma femme se lève tard. Nous la surprendrons à sa toilette. Je crains bien qu'en mon absence. Il avait raison de craindre. Sa charmante femme, méconnaissable, laissait sécher sur son visage le résidu d'un cloaque, en couches égales, scrupuleusement appliquées, mais elle n'eut pas le loisir d'en paraître confuse, occupée qu'elle était à gronder vertement sa petite chienne. « Allez, vilaine, cachez-vous, horreur! Je ne sais pas ce qui me retient de vous donner, de vous envoyer à la campagne. Je vous pardonne tout, mais pas ça, vous entendez, pas ça. » La justicière tourna vers nous une face encroûtée de vase, où ses yeux bleus riaient, lotus des étangs fétides, et m'expliqua, désignant la chienne, « Croyez-vous, ma chère, une petite bête que j'aime tant? Elle s'est roulée dans quelque chose de sale. »